Kachethakcham KSA mate Karbi Students Association atum aphan isivet kepadoji aphan pura kedamtang Jakhongpo chiklo niphai 31 arni KRAA atum pen chepatirpi ponsi Karbi Students Association do-an aphan hangpet pen arsikjit pen chingki chethan ponlo. Bangso ateng pen ro pho KSA ta isivet dopo pura ridak chipi ponlo. Bangso ateng pen kedamtang Paipai niphai 4 arni puthot KRAA pen KSA angbong phongni aphong lam chingvai ponthu. Kedamtang Paipai niphai 4 arni Karbi People's Hall Taralangso Diphu along KRAA pen KSA angbong phongni aphong ardi doklong pen chingki chingvai pon pensi KSA isivet kedoji aphan derdelo. Lapen non puthot niphai 20 arni phongthom aphong kachingvaiji aphan chesik ponlo. Pinpur dame Karbi akhei kesungpik apor ahutsi Karbi Students Association amahang pathek ponlo. Lasi non Karbi akhei ning isivet kavedet keprajam apor ahutsi puthot Karbi Students Association isivet kedoji aphan KRAA atum bor-i ponlo, laso along thekreset arat atum tame bidi sore nangpidun nangji puta KRAA pen than pon. Lapuson apor ahut Sumi Timung kejapon a KSA aro atum mei along chetongdundedet. Pha la alu ta palelo. Lasi alangtum vangvedet alamthe ke alang press meet chepilo he. Seta alang kachidon bu pen dan ni pulo, kachidon netum te pulo he, vangvedet si alang pherangke amei kangnilo mati. Seta iphi churi lam thomkep, iphrang churi lam thomkep, jongsi laso ardi pithek thek man thek pulote alangli kachingrui aphan si alang media pides tame netum ke kachiningri padolo he. Lasi laso aphrang nanglitum pherangke amei ingnidetlo. Si ningjon nai. Athe alang ta KSA do-er ke. Netum ta thithe tik ke rong asar ke netum abang ke kala. Ta KSA ke la, alangtum abang ke atam ningkan thom ningkan hini le di. Seta mo nangkachili ke rong rong sedami. Ta la-an angdeng abang ta alangli munthi ne munthi the ne. Mo alang kesung keboi ta kenalo. Bang sar lamthe do. Nang kedo le loreng sarku setame nang sar ke ridem le ridem tu. Halaso a point abang alang chini pote Amlong ta ningje dan nangji, lapen Sumit ta laso aputhak ningje dan nangji. Laso sar lamthe jongsi chini pulo nangte. Athe KSA ke ladak kalilo he. Netum an ta KSA klemtang saidelo. Seta alang kemesen je aphan pu abang ke munthi me. Halaso ajoine si netum ke kepang. News report, Karbi Anglong Live.